Kua mārō te whakatau kia katia te pekanga Māori o te tohu pakihi ki Te Whare Wānanga o Te Ūpoko o Te Ika. I puta taua whakatau i te rā nei, engari e rua wiki Te Whare Wānanga o Wikitōria e ngaki ana i te whakaaro. Heoi, kei te puku te rae o te tumuaki o te taha Māori o Wikitōria ki tēnei whakatau, kei a Heta Gardiner tēnei pūrongo. Ngā kupu e kawa nei te maringi mai i ana ngutu. Kua oti nei i a mātou te hunga matua, ngā āpiha matua te whakatau me kati. He whakatau tēnei e whakatutū ana i ngā pihi o ētahi, ā, ahakoa ko tana whare wānanga e whakatau ana kia kati te pekanga Māori o te tohu pakihi, e kore a Sciascia mō te ngau noa i tana arero. Kāre au i te pai ki tēnei mēra. E taea e au te tu ake ki te haka atu i aku whakaaro. I hui ngā tumuaki o te whare wānanga i ngā rā kua hori, ā, ahakoa tā Sciascia tohe mō te oranga tonutanga o te pekanga Māori nei, i taka ki runga taringa turi. I kawe koe i wēnei nawe ki taua tēpu whiriwhiri ki te taha o ngā tāngata kai tō reanga, i kawe koe i ō āwangawanga? Āe. I he aha tā rātou? Oh, kei te mau, e moe ana tātou i taua ao, kei te mau tonu rātou ki tō rātou whakaaro. Ko te take mātāmua e kati ana te pekanga Māori nei, ko te tokoiti o ngā ākonga e whai ana i taua ara. Ā, ahakoa ana kūrakuraku, kei te mārama a Sciascia ki taua whakatau. He uaua rā te karo atu i tērā. Engari anō ētahi atu take, ko tētahi o ngā raru e noho muna ana e ai ki a Sciascia, ko te aroha iti o te āpiha matua o te tauhokohoko o te whare wānanga kia whakaaro Māori. Taku titiro i taku tangata Pākehā nei nā, e kore a ia e huri mai. Ko te whakapae ia e rua ngā tūranga kaiako ka turakina i tēnei whakatau. Heta Gardiner, Te Karere.